Но аз ги нежелим да месел да си ледам. Сунасен от тарилерността, Шотландам инде. Бо минам и шен бик зор. Инде Исламия па, мя парганда да Шотландам инде. Сунасен инде бървакът на Украга Еревис, Марсиля Вилер, Урта Азиядан. Койтап тиштіле, Марсиля Вибет инде бізна оқыта. Келіп кәрді инде, мен инде бір вақытта да шеш тоздырып кермейдім мен. Ол күні бік мотор еттір биодиларда қойдым. Марсиля Вибетға мотор көрінесім келді. Қызлар көп бет. Орадан әсіне мотор көрінесі келгендір. Шушынасын кіріп ұтырды. Келіп кірді Марсиля Вибет. Мен бұлай еттір ұтырды бізге қорап. Как обда енді бітіне қорқтық енді. Бұл қорқу бітіне өкшеге түшіп кетті енді қорқу. Қазір шушындан сын енді қорап шықты бітіне бізді. Шушындан сын Марсиля бейті, әгер тағын бір шешігізіні асылындырып келгеніні көрсем, мен бір тапқыр шушындан асылындырған ем. Мен ғымдан асылындырға ератмайдым. Шушындан сын жейп.